بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайгий деш даккха шуьга весет ду аса бакъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. АллахӀ Дела Ӏазза ва Жалла шех кхерчаций, дика хилчаций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, бакъала хьехамо бусалбачу нахана пайда бо боху. Дала царех дойла вай. Дала дуьйцуш верг а, ладоьгӀуш верг а, пайденна хилларг хьа а оьцуш, и кхочушдеш, и лела а деш, шена а, ша волчарна а пайда бечарех дойла вай. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: إنما المؤمنون إخوة. Бакъала бусалба нах вежарий бу. Ийман далахьа, вай Дала дина вежарий ду вай вовшийн. Ийман вайгахь далахь, вовшийн накъостий ду вай. Ийман вайгахь далахь, вовшийн гӀортол ю вай. Ийман вайгахь дацахь, вовшийн сингаттам бала бу вай. Оцу ийманах доьзна ду массо а хӀума, вай дийна долчу хенахь гӀо ду и ийман вовшийн. Вайх цхьаъ веллачул тӀаьхьа гӀо ду и ийман долуш нагахь санна стаг валахь. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى. Дика хӀуманна тӀехь вовшийн накъосталла деш хилалаш, гӀо деш хилалаш боху. Вовшийн гӀо дар, вовшийн накъосталла дар Дала дина амар ду вайга. И вовшийн деш долу накъосталла, гӀо мел деза ду хьуна аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн далийна долу хьадисаш вай дагардан дуьйладелча а, адам инзар цецдер долуш, кхин Ӏамал-Ӏибадат дан оьшуш ма дац, нахана вовшийн накъосталла дечарна и Ӏамал-Ӏибадат тоьар ма ду аьлла хеташ, оццул деза ду вовшийн вай деш хилла долуш накъосталла. إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. АллахӀ Дела шен лайна хьашт кхочушдеш ма ву, и лай шен бусалба вешин хьашт кхочушдеш мел ву. Ай, вай вовшийн накъосталла деш мел ду, вай гӀуллакх деш АллахӀ Дела ву. Дала вайна деш долу гӀуллакх хӀун ду? Вайх къинхетам бар ду-кх, вайна гечдар ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бусалба вешин гӀуллакхе хьажар, шен маьждиг чохь 30 денахь чуьра ара а ца волуш Ӏибадат дарел дукха де шена аьлла. Пайхамар маьждигехь мел доккха хӀума ду иза. Оццул доккха ду вай вовшийн деш хилла долуш долу накъосталла, вай вовшийн деш хилла долуш долу гӀо, вай вовшийн бала болуш хилар. Бакъ ду, и вай вовшийн деш хилла долуш долу накъосталла, гӀо даима дийна долчу хенахь бен дац теша еш. Дийна долчу хенахь ду, веллачул тӀаьхьа ду. Вайна ма-хаъара, хӀора ден вайн юкъара стаг лале вай дӀавуллуш ву. И стаг веллача, вай вовшийн дийна долчу хенахь оьшуш деш долу накъосталла санна, накъосталла оьшуш иза велла хилла волуш волу стагана. Оцу буха бисина болу нах, оцу велларг дӀавуллуш хилла болуш болу нах, нагахь санна иштта ледар бацахь, иштта чӀогӀа само йолуш балахьа, оцу велла волчу стагана хаза нехан санна доккха накъосталла хуьлуш ду, оцу буха бисина болчара лелош долу хӀуманех. Церан само хилар бахьана долуш. АллахӀ Дала а мелла серлонга воккхуш, даржехь сов воккхуш, терза дикачу агӀор даздеш, Мухьаммад умматан дина совгӀат ду иза. Вайна ма-хаъара, вай мел деш хилла долуш долу хӀума Делан дуьхьа хила дезаш ду. Вай тезет тӀедоьлхуш, вай тезет доьлхуш стаг веллачу хенахьа, аса тезет вахара, и стаг дӀаволуш дакъа лацара, Делан шен дуьхьа хила дезаш ду иза. Делахь тхан юьртахь, тхан къоман юкъахь стаг веллачу ваха везаш ву, хаза дац ца вахча аьлла хила дезаш дац иза. Ши Ӏалашо ю цигахь хьалаца езаш. Делан шен дуьхьа оцу веллачун гечдар вахар, дехар. Делан шен дуьхьа шена цунах пайда хилийтар, цунах шена ял эцар. И ши хӀума лацар дуьхьа воьдуш ву. И гергара валахь, и гергара вацахь. Дехой валахь, ненахой валахь, тунсхой валахь воьдуш, вацахь ца воьдуш хила дезаш дац. Делан юьхь дуьхьа, аса веллачун гечдар доьхур ма ду аса, цунах сайна пайда лохур ма бу аса, Дала мукъалахь аьлла, Ӏалашо йолуш воьдуш хила везаш ву. Тезет тӀе вахар, докъа ламаз дар, кешнашка вахар. Жима стагана, 15 шо кхаьччул тӀаьхьа, цӀа лергана хезчул тӀаьхьа, юха самонаш я эша а ца оьшуш, и низам вайн довзуш хила дезаш ду. Вай стаг наггахь леш вац, вай нах хӀора денна леш бу, вай хӀора денна дӀабухкуш бу. И тезета низам, и кешнаш низам хаза нехан санна чӀогӀа лерина хьаэца дезаш ду вай. Цу тӀехь хаза нехан санна само ян езаш ю вай. Тезет тӀевогӀучу хенахь баккхийчара олу, делахь сих-сиха хьехам бахьара, сих-сиха алахьара аьлла. ХьастагӀа кешнашкахь дийцарна, рузбанехь дийца дезара иза, сих-сиха дийца дезара иза. Дийцича-м дика ду иза сих-сиха. Но делахь, и тайпа хӀума цӀе лергана хезчул тӀаьхьа юха дийца а ца оьшу, хьалаца дезаш хӀума ду-кх иза. Вай доцца хье а ца луш, а, Дала мукъалахь, и тезета кешнаш шен докъа ламазех лаьцна хьахор ду вай. Стаг тезет тӀеоьцу заман чохь чуьра ара волучу хенахь дуьйна дӀа оцу велла волчу стагана АллахӀ Деле гечдар доьхур ду ша, бухабисина болу берашна собар доьхур ду ша, цаьрга вистхир ву ша аьлла, ният до чуьра аравала везаш ву иза, Далла тӀе болх биллина. Ша чуьра ара волу заман чохь стагана хаа деза, шен чуьра мила озо веза ша. Доьзал валахь, да валахь, деваша валахь, вешин кӀант валахь, лулахо валахь, накъост валахь, шеца озо йиш йолуш волу стаг вай юьртахь тезет даьлла, хьенехан, со тезет воьдуш ву, шух цхьа а вогӀий аьлла, ша цхьа дегӀ чуьра ара а даьлла, дӀа ца даха, шен нахе вист а хилла, шена тӀаьхьахӀотта йиш йолуш волу стаг, ван йиш йолуш волу стаг, шена тӀаьхьа а хӀоттийна, цхьаьна баха хьовса беза, цхьаьна кечкара нах тезета. Тезет тӀеоьцу заман чохь оцу тезета гучу ма-даьллана, оцу тезетана шена хьалха ваккха, я шена тӀаьхьахӀотто, тӀаьхьа вогӀуш стаг ву-вац, собар а дина, тӀевогӀуш стаг валахь, и тӀе а кхиийтина, хьалха ваккха тамехь верг валахь, хьалха воккхуш, тӀаьхьахӀотта тамехь верг тӀаьхьа а хӀоттийна, тезет тӀе гӀур ву. Тезет тӀеоьцу заман чохь Ӏадатехь цхьаболчу наха гӀант делла охьахууш, и тӀевогӀуш волу стагана мича агӀо ван веза хаийта. Тезет тӀеоьцучу хенахь вай охьахууш долу хӀара санна доккха гӀант охьадиллина далахь, оцу тӀевогӀучунна хаьа иза гӀант долуш тӀе ваха везий. Аьтту агӀо дукха хьолехь вай баккхийчара тезет хьо тӀеоьцучу хенахь, аьтту агӀо кадам оьцуш хӀоттош ду тезет дукха хьолехь. Делахь цхьайолу меттигашкахь и аьтту агӀо хӀоттар а ца лой, меттигана а аьрру агӀо долуш хуьлу. И тӀевогӀуш волу стаг цхьана агӀо дӀаволавелча, эй, цига ма гӀо, хӀокху хьавола аьлча, вуху и стаг. И цундела и ца хилийтийта, оццахь лелош стаг хила веза, и дуьллий дукха хьолехь вай гӀант хуьлу. Оцу гӀантана тӀе ваха веза цхьаъ. ШозлагӀниг, нагахь санна нехан юьртара стаг валахь, воккха стаг валахь, оцу нехан юьртара лела хууш болуш болчу наха, оцу юьртара бухара волу стаг мел жима валахь, хьо хьалхавала олу. Оцу жима стага шега хьо хьалхавала аьлча, цунна хаа деза ша хьалхавала везий. Оцо цхьа хӀуманна хьалха воккхуш ву иза. И стенна хьалха воккхуш ву? Нехан юьртара вогӀуш волу стагана ца хаа тарло, муьлхачу агӀо тӀе ваха веза. Юьртахо хьалха а ваьлла, тезет тӀе а вахана, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, салам делла, юьртахо юхавала веза. Дала гечдойла аьлла, кадам дӀаболо ца беза юьртахочо. И юхавер ву, хьо тӀевеана волу хьаша шен кадам дӀаболор бу. Цара кадам бича, тӀаккха юьртахочо кадам тӀебийр бу. Оцу кепара ду, муьлххачу кепара доӀа деш хилча. До гергара бу, бойуш бу аьлла, зуда ара а баьхна, зударша доӀа деш хуьлийла. Муьлххачу агӀо доӀа деш хуьлийла. Деш ву аьлла, цхьа жима стаг хьалха а ваьккхина, масала, баккхийчара со хьалха воккху, Анзор хьалха валахь олий. Со хьалха а ваьлла, тӀе а воьдий, ас доӀа до, со доӀа дина вала ма ваьллинехь, со вист ца хуьлуш, Ӏад а схьа а хуьлий, баккхийнарш цара кадам дӀаболабойту ас. Оцу баккхийчарна букъ тӀехьара, Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла бохуш, кадамаш схьакхийса ца беза. Цкъа уьш бист хиллалц. Цара кадам бинчул тӀаьхьа, тӀаккха бисинчара кадам дӀаболор бу шайн. Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла аьлла. Тезета тӀеваханчу хенахь массарна а марла йолуш лелар вац. Нагахь санна ша куьйга воьдуш валахь, оцу хьалха кадам оьцуш волчу пхеа-ялх стаге куьг лур ду. Цул тӀаьхьа шайна охьахаа меттиг йолчу, шен хьоле хьаьжжина, ша мила ву хьаьжжина, шен бухахь берш мел баккхий бу хьаьжжина, ша хуучуьнга охьахуур ву. Кадам оьцуш болчу наха агӀо хӀуттур вац. Кадам оьцуш аьтту агӀо балахь, оцу аьтту агӀо кегийчара цӀа хьалаьцча кхин дицдан дезаш хӀума дац иза. Кадам оьцуш болчу нахана юкъа велаш бен хуьттуш бац, церан гергара нах бен хуьттуш бац, тӀебаьхкина болуш болу нах аьрру агӀо дӀахӀитта безаш бу, шайн меттиг еллачуьнга дӀа а хӀиттина Ӏийр бу уьш. Тезетахь, нагахь санна, оцу баьччахь хойшина Ӏаш болу баккхийчаьрга, хьенех, хабарш ма дийцинаш, гӀов ма ейша, олуьйтуш далахь, и онда-сонталла ю. Онда-сонталла ю иза. Вай массара а само езаш хӀума ду иза. ШайтӀа шен боху беш ду. Тезета стаг вала а велла, стага гӀайгӀане меттиг ю иза. ЧӀогӀа гӀайгӀане меттиг ю иза. Оцу чохь болу болчу нахана а, оцу коьртахь тезета оьшуш хила болуш болчу нахана и догӀу охьахиъна Ӏаш волу хьан велар оьшуш дац. Хьан къежар оьшуш дац царна. Хьо ду хьайна вовзарг гагой, цуьнца могуш-паргӀат хӀоттий, цуьнца царна цхьа хӀума хьаха а лой, нислуш ду-кх и вай, массеран нислуш ду иза. Делахь нийса дац иза. Цу тӀехь инзар чӀогӀа само ян езаш ю вай. Тезетахь а, Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла, Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла бохуш, шен иза веллачун гечдар дехар ма боккха бохь бу хьо. Таханлера дуьнен чу рицкъ хадахь, Далла дуьхьал воьдуш ву-кх иза. Берриге бохь Делехь бу-кх, Дала къинхетам ца бахь, дерриге дайна-кх цуьнан. Я АллахӀ, везан Дела, хӀокху ден тхо кечдехьа. Я АллахӀ, АллахӀ, везан Дела, хӀокху дийнахь кечам бечарах дехьа тхо, везан Дела, тхол хьалхаваьлла тхан бусалба вешех къинхетам бехьа, гечдехьа бохуш, оцу пайденна ян езаш ю вай. Цо цига охьа а хиъна, оцу велла волчу стагана пайденна мел дуьйцуш долу хӀума, цо 5 минотехь, 10 минотехь, нагахь санна хаза нехан санна ойла Далла тӀе а кховдийна, цо болх беш балахь, шена белхи беш ву иза. Улле дӀахӀуьттуш маликаш ду цуьнан, оцу маликаша: «Амин, хьуна иза хилийла, амин, хьуна иза хилийла», – бохуш, доӀанаш деш маликаш ду цуьнан. Ша шена доӀанаш деш верг хуьлу иза, шен бусалба вешина доӀа дан дӀаволавелча. Цул тӀаьхьа дӀаволла вай дуьйладелча, барам арабаккха болабелча, къаьсттина кегийчара само ян езарг. И барам чуьра арабоккхучу хенахь, барам хьалоцучу хенахь, цхьайолу меттигашкахь кегийнаш шорта хуьлу, цхьайолу меттигашкахь кегийнаш кӀезиг хуьлу. Шен хьашто цигахь ю-яц, ша цигахь оьшу ца оьшу, ша тӀеваха веза ца веза хаа деза жимачунна, хьажа веза иза. Ша тӀе а вахана, и барам ган лаца хьажа веза иза, цигахь шегара накъосталла хилийта хьажа веза иза. Дала деана, барам охьа а биллина, докъа ламаз дечу хенахь, и докъа ламазна вай дӀахӀиттар инзар боккха хьехам бу иза. Тахана вай хӀокху беш болу хьехамашел эзарза, эзарза боккха хьехам бу и докъа ламазна вай дӀахӀиттар. Вайна селхана вайна юкъахь хилла волу, вай санна волу бусалба ваша, йиша, вай да-нана, доьзал велла, охьавелла дӀавуллуш ву. Вай дерриге а цуьнан орцана дахана ду, цуьнан гӀо дан дахана ду вай дерриге а. Цхьа нах дӀа а хӀиттина, цхьа нах докъа ламаз деш, цхьа нах тӀехӀиттина Ӏар йоккха сонталла ю иза. Оццахь мел волчо, оцу тӀехӀиттина Ӏаш болчу нахах стага шен дош ала йиш йолуш стаг валахь, кхуьнан цӀа баханчу хенахь, хьанех, валлахӀи, биллахӀи, мегар дац, кхин докъа ламаз дечу хенахь хьо тӀехӀоттина ахь. Цу кертара дӀавер ву хьо, ламаз карахь дацахь, гучура дӀавер ву хьо. Ламаз деш волуш волу стаг, бусалба волуш волу стаг докъа ламаз дечу хенахь дӀахӀотта везаш ву. Нагахь санна цхьана бехказло вицвелла и карахь долчу и виса меттиг нисъелахь, гучура дӀавала веза. Докъа ламазан дӀа ца гӀоттар доккха эхь ду. И эхь дуй, вовшийн хаийта дезаш ду, вовшийн само ян езаш ю, хаза нехан санна. И вай деш хила долуш долу докъа ламаз оцу велла волчу стагана инзар доккха совгӀат ду иза. Вай алсам дӀа мел хӀуьтту оцу веллачу стагана пайденна ду иза. Хьо цуьнан орцана веана валахь, хьо цуьнан гӀуллакхана веана валахь, цига ван веза. ЦӀа далахь хьуна хьайна ял хуьлу. من شهد منكم الجنازة حتى يصلى عليها كان له قيراط، فله قيراط. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, докъа ламаз даллалц стаг веллачу хенахь дакъа лаьцна хилла волуш волу стагана къират ял хир ю аьлла. Къират хӀун ял ю аьлла, сахьабаша хаьттинчу хенахь, Ухьуд лам санна йоккха ял ю иза аьлла. Ухьуд лам санна, лам Ухьуд хьаьжцӀа хилча хаьа, инзар боккха лам бу иза. И лам санна йоккха ял ю хьуна аьлла. Хьайна пайда беш ву хьо цӀа далахь, шозлагӀа далахь, велла хилла волуш волу стагана вай деш хилла долуш долу докъа ламаз шафаӀатан ду. ما من مسلم فيموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله بهم. أو كما قال. Цхьаллиг цхьа стаг лийр ма вац, 40 стаго, Делаца накъост веш воцуш волу, 40 стаго цуьнан докъа ламаз дича, цара дина долу докъа ламаз оцу велла волчу стагана шафаӀатан хуьлуш бен. Ай, цуьнан къинош гечдеш бен. Дала и диканехь сов воккхуш бен хир ма дац иза боху. Доккха совгӀат ду иза. Вайгара инзар гӀо оьшу, хьашто оьшу ву и велла хилла волуш волу стаг. Вай цу тӀехь само ян езаш ю хаза нехан санна. Цул тӀаьхьа и велла хилла волуш волу стагана оцу докъа ламазна дӀахӀуьттучу хенахь хӀара дог лардан дезаш ду вай. ХӀара муха лардан дезаш ду хьуна вай аьлча, оцу вай Далла тӀе вай кховдош йолу ойла, АллахӀумма, я АллахӀ бохуш, вай я доӀанца Далла тӀе кховдош йолу ойла цхьатера хуьлуш яц. Вайга цкъа юьззина кховдало и Далла тӀе. Цкъа иштта дог дижина а долуш, наб кхетта а долуш, ойла наб кхетта а йолуш, я АллахӀ олий кховде вай иза. Оцу меттехь шен дог хаза нехан санна сама а даьккхина, хаза нехан санна юьззина Далла тӀе ойла кховде хьажа везаш ву иза. Я АллахӀ, везан Дела, хьан къинхетам сов баккхий, гечдехьа тхан бусалба вешина, декъала вехьа, я АллахӀ, везан Дела, бохуш, даггара цуьнан доӀа дан хьажа везаш ву иза, мел долу совнаха хӀума шен коьрта чуьра дӀа а даьккхина, деккъа и веллиг Деле воьхуш хьоле вала хьажа везаш ву и ша. Нагахь санна оцу веллачу стагана тӀехь цхьа декхар далахь, шариӀатехь цул доккха хӀума дац. Велла волчу стагана уггар боккха бала декхар ду, нехан хьакъ ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين». ГӀазотехь велла хилла волчу стагана дерриге къинош гечдеш ду, декхар доцург аьлла. Декхар Дала гечдеш дац, и декхар долуш волуш волу стаг кханалерчу къематдийнахь шиъ хьа а валийна, дӀа а хӀоттийна, хӀокхунна диканаш хьа а оьцуш, оцуьнан дӀадаллалц и декхар Дала гечдеш дац, хӀара мел дика стаг валахь, гӀазотехь велла валахь, боккха боху бац и тӀаккха. Вай Ӏадат ду, Делан къинхетамца цхьа само йолуш болчу наха даима вайн юкъахь лелийна, и стаг велла дӀавуллу заман чохь адам цуьнан къинтӀера даккхар. Адам цуьнан къинтӀера даккхар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна и декхар мел доккха ду, мел деза ду, мел кхераме ду хаийтар дуьхьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша докъа ламаз деш заман чохь хӀо веллачун тӀехь декхар дарий аьлла хоттуш хилла. Вукхара дара аьлча, «صلوا لصاحبكم» олуш хилла, шайн накъостана шаьш ламаз де олий, Пайхамар ламаз деш ца хилла цунна. Адамиг и само яйтийта. Нагахь санна юкъара цхьаъ: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, Ӏалайхиссалату, ас токхур ду-кх цунна тӀера декхар, суна тӀехь ду-кх цунна тӀера декхар», аьлча, тӀаккха юха а верзий, Пайхамар ламаз деш хилла. Нагахь санна иза гондахь болуш болу сахьабаш и декхар шайна тӀе ца лаьцча, Пайхамар цунна докъа ламаз деш ца хилла. Тахана вайгара оьшуш дерг хӀун ду? Нагахь санна вай дерриге а вовшийн цхьацца хьашт йолуш хуьлуш ду вай, ле сингаттам хуьлу, ле дошца аьлла хӀума хуьлу, ле даьккхина декхар хуьлу, ле халахетар хуьлу, ле цхьа оьгӀазло сов яьллачийнахьа тоьхна хуьлу, масане хуьлу цхьацца вовшийн декхарш хуьлу вайн тӀехьа. И стаг веллачу заман чохьа стаг ойла ян езаш ю, ша хӀокхунна къинтӀера валалой теша. Вала хьажа везаш ву. ХӀунда аьлча: «من لا يرحم لا يرحم», боху Пайхамар. Хьо нахах къинхетам беш вацахьа, хьох бийр бац хьуна къинхетам. Хьо нагахь санна нахана гечдеш валахь, хьо нахана къинтӀера волуш валахь, хьан ма ду шорта къинош. Хьуна гечдайтийта, хьох къинхетам байтийта, я хьуна кхин нах къинтӀера бовлийта, Дала шена тӀе лоцуш ду. «من فك رهان الميت فك الله رهانه يوم القيامة». Стаг велча, оцу стеган йоӀана тӀехь долуш долу хӀума дӀагӀерташ хилла волчу къонахчунна, ай цунна тӀехь болуш болу мохь, цунна декхар гечдина хилла волчу къонахчунна, кханалерчу къематдийнахь Дала шена тӀе лоцу цуьнан къинош гечдан боху. Доккха совгӀат ду и Дала вайна луш дерг. Ахь хьайн дуьнен чохь цо хьайна тоьхна, ле аьлла долу дош, ле хьоьгара даьккхина долу ахча ду цунна гечдеш дерг. Хьуна АллахӀ Дала шена тӀе лоцуш ду кханалерчу къематдийнахь, ахь хаа а хууш, летина хилла долу къинош гечдан Дала шена тӀе лоцуш ду. Цундела оцу велла волчу стагана вай къинтӀера долучу хенахь, багахь а доцуш, даггара Делан шен дуьхьа къинтӀера довла дезаш ду вай цунна. КъинтӀера вала везаш ву верриге, къинтӀера ваьлла аьлла шен багара даьллачул тӀаьхьа кхин цӀеллиг цкъа и хӀума хьахо дезаш дац цо. Юьззина ял хьаоьцур ю цо, кхин цӀеллиг цкъа цо и хьаха ца дахь. Цул тӀаьхьа и стаг къинтӀера до вай кешнаш дӀадахана заман чохь, кешнаш вайн массарна а хаа хӀун ю. Кешнаш керта ваьлла хилла волуш волу стаг дуьне букъ тӀехьа Ӏадитина хила дезаш ду. Кешнаш керта ваьлла хилла волуш волу стаг тен воьдуш ву кешнашка. И стаг вала ца веллехь, хьо воьдуш варий кешнашка? Вацара. И стаг велла аьлла, и дӀаволла воьдуш вуй хьо кешнашка? И стаг велла аьлла, дӀаволла хьо воьдуш кешнашка валахь, бисмилла аьлла, иза кертара барам эцна ара ваьлчахьана, гӀаш дӀадоьдуш далахь, машен тӀехь дӀавоьдуш далахь, шен ницкъ кхочу барамехьа, Дела хьехош, иза веллачун гечдар доьхуш бохам бан безаш бу цо. И велларг вайгара хьашт йолуш ву, вай цуьнан хӀумаш кхехьийта езаш ю, доӀанаш деш, доӀанаш деш. Хьо керта дӀакхаьчча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, каш чу а виллина, шайн юкъара велла волу сахьаби каш чу а виллина, и дӀа а нисвина, Пайхамар чуьра хьалаваьллачул тӀаьхьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «صلوا لصاحبكم، استغفروا لصاحبكم، فإنه الآن يسأل». Шайн вешига а гечдар делаш. «وصلوا له التثبيت», цуьнан тасбит делаш. Иза хӀинца жоп барт хоттуш бу цуьнга олуш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, вайн массарна хьехамашкахь хезна стаг дӀавоьлча, ши малик чу а догӀий, маликаша барт хотта аьлла. И маликаш барт хоттучу хенахь, оцу маликаша хоттуш хаттарш ду: хьан Дела мила вара, хьан элча мила вара, хьан дин хӀун дара? Декъала хир волчо жоп лур долуш ду, декъаза вер волчо жоп лур долуш дац. Вай Ӏалашо хӀун ю, нагахь санна оцу веллачу стагана гӀуллакхана вай цига дахана далахьа, оцу гондахь болуш болчу наха массара а и стаг каш чу виллачахьана: «اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت». Везан Дела, и сацаве ахь нийса хила долу деш тӀехь. Везан Дела, и сацаве ахь нийса хила долу деш тӀехь. Везан Дела, и сацаве ахь нийса хила долу деш тӀехь. «اللهم ثبته بالقول الثابت». Перевод массарна хаа езаш ю. ЦӀа лергана хаза а хезна, цӀа хьаэцчул тӀаьхьа, хуучуьнга хатта а хаьттина, дӀа а яздина, цхьамма даса, и хӀун ду ала дезаш дац, массарна хаа дезаш дош ду, хӀунда аьлча вай даима кешнашкахь ду. ХӀора ден дуй те ша дийнахь шиъ-кхоъ дӀагӀуш меттиг йогӀу вай. Оцу велла волчу стагана нагахь санна вай тӀехӀиттина Ӏаш долуш, мел боккха хьехам бу, ахь ойла АллахӀ Деле кховда а йина, хьо цу гондахьа дегӀан ма-деззара аса хьан бусалба вешина гечдар доьхуш валахь, хьо бахьана долуш АллахӀ Дала диканехь сов воккхуш хилча цуьнга гечдеш хилча, доккха хӀума дац иза тӀаккха. ТӀаккха хьо цуьнан гӀо деш верг ву, хьо цуьнан накъостал деш верг ву. Хьо кешнаш керта а веана, хьо санна волчун царна до йиссе дӀа а хӀоьттина, хабар дуьйцуш, гӀуллакх доцург дуьйцуш, ливела а веш, до хьалха бойла болчу наха: «Эй, ма е гӀов цигахь», – бохуш, хьайга мохь боьттуьйтуш, Ӏара а йоккха сонтал ю. Хаза нехан санна. Вайна кешнашка тезет даха, докъа ламаз да, кешнашкахь Ӏа. Иза цхьа ша кепара боху бу иза, вай массара а чӀогӀа леррина лело безаш, бан безаш боху бу иза. Дала дийна долчу хенахь вовшийн гӀо деш, вовшийн накъосталла деш, вовшийн пайденна дойла вай, Дала вайна юкъара рицкъанаш хьалха а дойла, дӀакхелхинчу хенахь а, дан ма-деззара накъосталла деш гӀо дечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.